Dari siapa untung dia lagi bercerai begini. Ah. Udah hari gue belum ketemu nyapu. Nah, gitu dong, Bang. Datang lagi. Rajin bener, Bang. Padahal orang gue undang. Orang mah Eta. duit sih gerobak. Mau duit, Bang? Mau. Nah, makanya, Bang. Begawe ngapa? Suwe lo. Nyoh, kita cari gawenya. Cari gawe. Iya. Lah biasanya pan ngabang ke showroom, Bang. Sekarang gue lagi pre. Oh iya, Minggu, Bang ya? Ya. Iya. Boleh, Bang. Aduh. Habis ini nyiram kembang, Bang. Tahu udah nyiram kembang ntar lu dah. Sore-sorean. Buat warga Jatimul ya. Kalau pengen latar lu bersih tiap pagi, lu rajin-rajin nyapu kayak gua nih. Nah, begitu, Bang ya. Mpok Indun, Oh iya bang, kopi saya redakan baru jadi. ini udah jadi. Rumahnya cepet amat bang. Iya nih habis nyapu kita. Oh, ini udah jadi nih. Makasih banyak Pak ya. Oh iya sama-sama. Aduh. Pok, mana, Pok? Pulang lah. Lah, sini dulu ngapa? Nemenin. Mau ngapain? Itu kopinya diuyup apa bang? Wah, Enak gak bang? tahu ini. Ah, cobain, enak deh. Cobain ya. Cobain. Wih mantep dong bikinan aku dong. Rasanya wow, luar biasa. Makanya. Widih.